Ba. Halo teman-teman, ketemu lagi nih sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Nah, di video kali ini nih teman-teman ye, semenjak Aye waktu itu tuh pas lagi syuting ketemu Bang Irfan Hakim, Aye jadi demen banget nih miara-miara hewan-hewan kayak begitu dah tuh. Nah, sekarang Aye punya akuarium nih yang banyak batu-batunya, yang kata orang aquascape begitu loh temen-temen loh. Nih, Aye miara ikan apa aja yo, lihat yuk. Oh, cakep-cakep bener dah ya ikannya ye. Ini sih baru sedikit nih koleksi Aye temen-temen. Rencananya Aye mau nambahin ikan hias lagi nih teman-teman. Tapi Aye sebenarnya sih pengen minta saran nih. Kira-kira kalau akuarium beginian bagusnya taruh ikan apa ye? Nah teman-teman, ini akuarium juga Aye pakein lampu nih teman-teman. Nggak cuma ayam negeri aja yang dipakein lampu, ikan Aye juga dipakein lampu. Aye lagi belajar main aquascape nih teman-teman nih. Ya, Aye masih pemula, masih begini dah bentukannya. Nanti kalau ikannya udah pada banyak, baru deh Aye rombak lagi nih aquascape-nya. Tapi gimana nih teman-teman, udah cakepan? Nah teman-teman, Aye mau coba kasih makan ikannya nih. Nih dia teman-teman, makanannya kelihatan kagak? Nah, dipakein sendok biar Aye suapin. Bisa kagak ya ikan disuapin? Huh? Coba ya kita kasih makan. Oh, ikan itu udah ngerubung baik dah, udah kelaparan dari SD belum makan dia. Coba ya, nih teman-teman, tuh dia teman-teman. Tuh ikan ini pada nyamperin kali ya. Wih, sombong-sombong amat. Pada puas siapa ya? Kok pada kagak mau makan? Tuh. Kayaknya dia malu di video. Nah tuh kan tuh. Emang ikan Aye nih temen-temen ye, awalnya malu-malu tapi lama-lama malu-maluin. Nah lihat nih, kalau makan, wah Allah brokoh bener. Tuh, wah cepet bener tuh, wah ampun. Cakepan ya teman-teman ya. Nah segitu aja nih teman-teman video dari Aye. Jangan lupa like, comment, share sama subscribe-nya ya teman-teman. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.